Oke, lanjut sekarang yang versi biasa standar ya. Udah saya buka, terus kita cek dulu deh barangnya, takutnya ada yang cacat kan, kita nggak kirim kalau cacat. Oke, bagus ya ini ya. Yang mulanya gini merah, terus nanti yang versi custom saya buat seperti ini aja ya, jadi biar agak beda sama yang versi asli. Kalau versi asli stikeran masih nempel ya, kalau yang ini kan harus dicabut, kan harus di repaint ya. Oke, ini Mac-nya ya. Kalau bawaan kadang suka jamming ya, BB Fit nih keluar 2-3 biji. Coba kita isi 2, kita tes ya. Ini kalau yang versi-versi gini nih, kokangnya tuh dimajuin lagi ya, dibantu ya, jangan terlalu lama di belakang. Ya, coba sekali lagi ya. Lihat ya, hasilnya miring keluar semua ya. Nih arahnya di luar semua, saya ngarahin ke sini tapi dia malah ke sini ya, agak jauh ya. Kalau yang tadi kita ngarah ke sini tapi masih lumayan, masih tujuannya di sini. Oke, berfungsi ya. Makasih.